متن الأصول الستة لشيخ الإسلام ومجدد دعوة التوحيد محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. من أعجب العجاب وأكبر الآيات الدالة على قدرة الملك الغلاب ستة أصول بينها الله تعالى بيانا واضحا للعوام فوق ما يظن الظانون. ثم بعد هذا غلط فيها كثير من أذكياء العالم وعقلاء بني آدم إلا أقل القليل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Maremu Allah subhanahu wa ta'ala wa tigana, wa mamana, wa kufana. Allah kebero mamanden do kufanden do tiganden po timmanten da fo logonten gan xawa. Wa sallina Allah faren maxa, a ri dunkonun di sahabanu. A ro sere su ga sabati ta batten kamma, ni sunnan birandi ɲiyen kamma, katta laxara kotanga. Maremu ke daxa barkinte kamma, teren kana darunga noxu su, wa Allah subhanahu wa ta'ala wa tigana wa mamana. A ga ra maxa gemmen po kallanŋunte ɲaŋo dangani. Ke taxa barkinte kamma, taxa danganto kudi. Ta Allah subhanahu wa ta'ala yidenga. O ga ra o kitabu ku hilli raga na ku ɲema. Awo hanangani nawaqid al-Islam. A hillandingani القواعد الأربع. I su ga ni li Shaykh al-Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah rahmatan wasi'a. Kamande ɲille maxa gemme ɲaŋo danga lenki xadi. Tayidenga subhanahu wa ta'ala ra demande. U katurono xadi na kitabi tana waro do xanaxa. Kengani kitabi sikkandinga, insha Allahu ta'ala. Allah yiden kamma a ra demande kenga daga ɲa al-usul as-sitta. Maremu kamanne subhanahu wa ta'ala a ri neman po xoreɲa ke almami dangani o ga kebe kitabu kuragano gi xarna menaxa. Aya gani Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu kitabu. Awa gila Allah subhanahu wa ta'ala ga ra maxa gemme kebe ɲaŋa dangani a wallahi ndundi. I ɲana kitabu ay, i nta ɲana kitabu xoroy. I ɲana kitabu ay, kitabu ɲaronto ɲani. An na ɲi digamun po kallanŋunte ɲani noxondi bane sugadi an xoto kaŋinŋa. Digam bane su an ga na wutu kitabe ke noxondi, an na ɲini na hampo logonte ɲana noxondi. Kamanne ɲille maxa gemme ɲaŋa dangani ken noxondi. An nta fo konno kitabe ke noxondi illa a ga ra saxu lasilin kamma, a ga ra saxu dallen kamma. Kitabu i digamu ma gabo, tuwanu ɲimme ga ke konna kitabu na, a kitabu maxankutundendi, i na ti qalilatul alfazi, azimatul maani. A ga ra kitaabe su wallahi, a woyun noxondi a su ɲa ke alhala kamma, kamanen demanden di. Alla ra ɲa lenki o ga ra kitaabe sugandi xadi, daxandun konu ŋa ra kebe wutu na kinoyi. A ya ni الأصول الستة, a xa kappe kun kitaabu ay. Kitaabe ke be a ga ra toxo nanti lasilinu ku tummi, lasili xoro ku tummi. I da ku ɲa ro ke kitaabe noxoni lasili xoro tummi. Ku lasilinu xa ni mani xa yi, inshallah, mo digaamen ga kiɲe yi. Bire ke be kitaabe ngume rahimahullah. A ga digaamu في نواقض الإسلام, o ga ra kitaabe hana ke be joppa na ɲemati Alla demanden ŋa. A digaamu hilla kapun nonu xoru ɲa kamma. Hilla kapu ku benu ga na kita hadamarenmen gollen noxondi a ga n cilamaxun borondini. Hilla Alla ga no kisayi. A ra kun bangandi no ŋa nan duguta, nan digami kamma ti dallun po sahanto ŋa من الكتاب والسنة. I ga timme, بعد ذلك انتقل إلى أصل آخر. A ga duguta ken ŋa, a daga ta lasili tana yi. Ken ni kan lasiliya, nan tan nan ŋa ni an ga ra hilla kapun tu nan duguta. Hilla kappen xa sakka ko xa kamma an na ken xa tu. A ya ni kan pakati xa ni o ga kitini hadamarenme nan ŋa na di silami ɲa ni ma kahiri ɲa ni. A da ken no, ken landaŋani في القواعد الأربع. A ya no ga giri dugutana ke kitaabe be kundu darsu danginte ke yi. A ra qaidon naxati konan danŋa nanti silami, a ro kahiri, ma tawhidin gume, a ro hilla kapana yi, bakka me ti ko alhalan wa yi. Alhalan yogo nan ŋa na ken ŋa di hadamarenmen gollen, an nan dankanaxu nanti ken bane ma silamaxun cirondi. Boyni kahirinu ku benu Alla fare sallallahu alaihi wasallama ga xikata ku benu ya, ga sare ku benu noxondi, a ro dina ŋa yanqa ku benu kamma, i ɲi ga ku kamma, مع ذلك Alla ra ɲamari nanta ni kari. مع ذلك Allah subhanahu wa ta'ala la ɲamari nanta ni xiri kahirinun do hilla kapanun ŋa. A ra n tuwindi ken xa yi, o ra ken xa tu. Lenko kitaabe ke be ga ni الأصول الستة. A ti ha ko nan na di sabu xoru ku benu ga duna dun bire ke noxondi. A na yi hadamarenmen gabe ga sanko ta yi. Allah subhanahu wa ta'ala ga ra bangandi tuwanbalinun danŋani, xaranbalinun danŋani, i ga ra tuna hamu. Xa duna haqila xora gumun ka kora hamunu. I na ko nanti a wa gilli ken sanko yogo di. A sabun ŋa ɲa ti ke be yi. Ken ni kulasilinu tummi tuwanbalaxu ɲa nda ken cabu. Allah subhanahu wa ta'ala ra newondi xaranbalinun danŋani. Xa haqila xora gumbenu kawanten ŋi haqilen ŋa, manke ɲime kawanten ŋi haqilen ŋa. Kun ŋa i ma kisi ken ŋa, i toxo ken piya noxondi, yogono tummi a noxondi, ma bugadi ma laxara kota. An na dankanaxu nanti haqilen duro. An ta hadamarenmen lagana a gan kisini. Haqilen na hadamarenmen kisini ti xaraben ɲa, ken ni kan xarabu xa yi. Ken ŋa ni kitaaben do sunnan ŋa. Haqilen ga ra ga nan ciro moxo wo moxo, kitaaben do sunna ɲa ga nta yi. A ga ma kitaaben do sunna ɲa ri xaraben ŋa su. An na dankanaxu nanti haqile ke ni haqila sankonte yi. An na danka nanti kande ke xa na Alla maxa subhanahu wa ta'ala. Boyni ku benu an ke ɲimme ga kawani nanti haqilun ciru ɲa ni, ku ɲa haqilun nan pasanken paqilen ŋa. An ɲimme xa dunŋe nanti ya haqile na ɲiruwantanken paqilen ŋa. An dunŋe nanti ya haqilun na norontanken paqilen ŋa. ومع ذلك، ومع كل هذا، Allah subhanahu wa ta'ala kande ke a ma tagi danŋani kora walla. A ga ɲi tange, a ga ɲi kande, a jonginte na haqilen bana yi, an na dankanaxu nanti i ɲi kandi nan kaniya. Xa Alla nda sugandi kande ke danŋani. Ken di sere su ga ri an na kande ke. A tigandi nda mamandi an na sa katta Allah subhanahu wa ta'ala. An na danka nanti Alla ga nta an xerexere a ma ɲi kandene. A yi ni ke ɲa kono da ŋa lenki kitabi noxoni ga ke tini ke be da Al Usula Sitta. O ga ra ko noxon be maremu nanti kitabu ngume ke a kiyen da ro kubenu ga ra halle. I sira na, i sire a danŋa nanti a kitabu ku qalilatul alfaz. A kitabu kunu kitabu a yi digame ma gabo. Digamu wa ni, diga ɲerontu wa ni. Digamu wa ni, diga lamanu wa ni. Lakinnaha azimatul maani. Xa kitabu ku mana be gi noxondi a xoore ɲaana dare ɲaana. Tuwanon ti wa hadha mimma yadullu ala umqi ilmi shaykh. I di kira ke a koyi nanti tuwaxu ke be ga ɲi Muhammad ibn Abdul Wahhab maxa. Tuwaxu noronte ke be ga ɲa maxa a ra jihoye ɲa koyi. Walidhalika tuwanu ŋa rahimahumullah. I ta kitabu ko ga ra kubenu dangindi hilli, nawaqid ke ro qawaid ke. Na lenko ga ke be da usula sitta. I ti hadamaren muku da manne ke su haju ŋa ya. Hatta qila fi sha'niha, i ti kuri kitabu noxondi. I ti yastafidu minhu al-mubtadi wa yahtajuha al-mutawassitu. A kitabu ku, yastafidu minhu al-mubtadi wa yahtaju ilayha al-mutawassit wa yarji'u ilayha al-muntahi. I da kitabu ku, i di sere be ronta kurumba tuwaxu muriyen noxondi. A haju ɲaana kitabu ku ya. A na katu fayida nga bin bakka noxondi, a na katu fotunu. I di ke be xa ga dalla tuwaxu muriye ke noxondi a ga mandu gota. A haju ɲaana kitabu ku ya, a ra nte kutini bakka kitabu ku. A na ke muxani ke be xa ga raga ma ga ra tuwaxun kita nan timme. A xa haqqati wo haqqati a sagene katta kitabu ku ya. Lianna Alla lasilunu ɲa wutu na ro kitabe ke noxondi. Digame ke ro ga sudi maniya. A ga na qaida bane kinaŋa ma lasili bane kinaŋa kitabe ke noxo, a na ɲi digamun gabe ɲaana noxondi. Ken da sabo mare mo tuwanu ŋa. I to ga ti usula sitta be xarana kundu. I di tuwanu golle ɲa ŋura kamma talibul ilm. La budda lahu min at-ta'sil. La yastaghni anhu abadan. I di tuwaxu murana la budda na aslunu ɲa kita. Ku be na gi tuwaxu laga niyetu tay. A ga ma lasilin kita su. I ga maxa a ga ternetiya. A ga tun lasilinu ku, a ro ku be ni ga tokki lasilinu ke ya, boxe bakka me moxo be de do, i ga ra me kita moxo be. An na dankana ko nan tankama, a ga na dankana ko nan tarante ɲan tuwanay. Ma kunna ɲi ga maxa, fayantaliqu minhu talibu ilmin inda al-ishtibah. Ma kunna ɲi ga talibe maxa, bire ke be hinu ŋa na ɲaxame, a na sage kata lasilinu ŋa. Wa kadhalika al-muntahi yarkanu ilayha ba'da Allah jalla wa ala. Ke be xa ga dalla tuwaxun noxondi, a ga ra tuwaxun laga na lasilinu tu. A ga ra tuwaxun laga na tu ku be ni ga boxe bakka lasili ke, a ga ra kun xasti dallun ŋa. A na sage kacce bire ke ba ga na hatajiya. Ken da sabu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, o ɲo ga ra ko nawaqid ke darsu hanandi. A ra ga digam fi Majmu'il Fatawa. A ra digame ko nunga digamu nahanti fi mujalladi 19. Safha 203. Mujallad 19. A ti, la budda an yakuna ma'al insani usulun kulliyya taruddu ilayha al-juz'iyyat liyatakallama bi'ilmin wa adlin. A ti hadamaren me ŋa na tuwaxu murunu. A ti wajibi ɲaana kamma lasilinu na ɲa maxa. Lasilinu ku benu ga tokki bakka lasilinu ka gi sagana katiya. A na kato digamun ti tuwaxun ŋa, a ro telenŋon taxu. Thumma ya'rif al-juz'iyyat kayfa waqa'at. Ken palle, a na duru xoto, a na tu ku benu ga tokki bakka lasili ke, i kite kan moxoy. Boy lasili ke wono, ku tokki bakka lasili ke kam moxoy. I boxi bakka lasili kam moxo, a ra dur xotana kentu. Wa illa kaga ma ken dabari. Na lasili ke tu. Na ɲilla tunu ku benu ga boxi bakka lasili ke na kentu. I ga tokki moxo ke be lasili ke na ken xatu. A kaga ma ken ɲa dabari halle. A ti, wa illa fa yabqa fi kadhibin wa jahlin fil juz'iyat. A ta kaman pay ɲini. Garen po xore ɲa noxon, a ro bitan binne. Mpo jippe a ɲini ke ɲa noxon di fo tokkinto ke di. Ku benu ga boxi bakka lasili ke di. Ma ku benu ga tokki lasili ke yi. A ta ɲini ku ɲa noxon, boyini lenka ga na yilla. A na alhala yoga kine. Kummani xara ga na yilla, na alhala tana kine gilla ga na lasili ga nta maxa. Wa jahlin wa zulmin fil kulliyat. A ti ke moxon bane xara kaman toxini jahilaxun po bitan binne ɲa noxon di. A ro sankuntaxun po xore. Lasilinu ku xa noxon di. Boy nan tatu lasilinu ku. A ro ku benu ga boxi bakka lasili ku ya. In xawani gollindi kam moxoy. Fa yatawalladu fasadun azimun. A ti ken pakati. Toran po xore ɲan cagatini ken noxon di. Maremu ken da sabu Imamu Sa'di Ibn Uthaymin xaramoxo rahimahullah, as-Sa'di. A xara digame ko digamun nahante, hadamare be gan xawanan taxa sitay. A ga digamun lasilinu nanti fayda be ga lasilinu tuwendi dina ke noxon di. A ti, wa ma'lumun anna al-usula wal qawa'ida lil ulumi bi manzilati al-asasi lil bunyan. Allahu akbar. A ta tuwinte ɲa nanti lasilinu. Ino taxu honu, ku hini benu ga hinu nga taxuni kama ga lasilu ke ga ila al-an. Man nati gombongu. A ti tuwaxun dangani. Ken na xo kompe ɲa lasilinŋa, kompen kuten dangani. Wal usul lil ashjar, a tana ken maxa na xo ɲimun xay, yitten xa dangani. La thabata laha illa biha. A tan nan daga nanti yitte ke ma kompe ke. A ra ntay sabatini abadan mana ɲa ga lasili ke be kamma. A ga fondama ke be kamma ma ɲa ho kenninte ɲa ho sabatinte ɲa. Kompe ke na ga sikka kamma na sero. Ke moxo ma yitti ku ga xadi ɲimu ku a ga ma sabati ɲen noxon nan kendo. A na dan xanu di ke ɲitta kalla a xenne xa. Wal usulu tubna alayha al furu. A tana da xona ti lasilinu ku. Ku benu ga boxi bakka yani bettu ku yena kun cakka lasilinu ka kamma. Wal furu'u tathbutu wa taqwa bil usul. A tana dan xana xona di ku benu ga boxi bakka lasilinu ku ya. Fo tokkinto ko, a na dan xona di kullantay sabatini abadan mangani saxu lasili ɲa kamma lasili bangante. A na ke moxa dina ke xa fe hoho ndan binne ga bogu. Fo tokkinte ɲagana ga lasilinu ki dalle ɲaga darande kinno. A ti wa bil qawaidi wal usuli yathbutu al ilmu wa yaqwa. Mahallu shahid. A ta na dan xara nanti ku lasilinu ya. Tuwaxun sabatini tu koy. Wa yanmi nama'an. A xoru xaranti koy. Kuwa gantanu nga arante xoru. Mare mu kusuni hiwa gara koyoyi. Nanti lasilunun tuwe dina ke noxo la budda minhu. Walidhalika Ibn Uthaymin rahimahullah. A di tuwanon diga ma kam nanti man faqada al usula hurima al wusul. Nanti sere be lasilunun ŋa nta maxa fil ilm. An na dan xana nanti an kamalla nta kiɲinan kiɲaranŋa. Abadan. Man na lasili ɲa kita, a ho bangante, a ho sabatinte, an na kadu kiɲinan kiɲaranŋa. Xa mare mi diga an be ga ken kamma ken palde. O na metirindi ke lasilinu be o gi konno kundu ko xana lasilin caxundini. Yala huma sirin suna lasilin caxundini a ba. N xaranda tuwaxun kita nari na lasilinu caxundi. Ko kitabu ngome kera ku lasilinu saxuna, kitabu ku saxundi lasilinu kubenu kamma. Sirin suna, sere su ga xaranda we ken dabarna ba, al jawabu la. Mare mi lasilin caxunden pena di sere su dambe Allah wa ken dabarni. Wa innama lasili be ga saxundini tuwaxundi. Ken ni tuwana konkonte ɲa o soninko nga konno. Tuwana be tanun pilli ga kendo tuwaxun noxondi. Tuwaani be sabatinten ŋa ni tuwaaxun noxondi, ken ɲa, ken ɲa n xawa lafinin caxun. I ga tini ku be ni الراسخون في العلم. Ku be ni sabatinton ŋa ni tuwaaxun noxondi. Tuwaanun ti لماذا؟ I ti لأن الراسخ في العلم قد عرف مقاصد الشريعة. I ti wo hana hana, Alla nta lafinin caxundini manna finu sikki, manna kun logo, anna kun tuwa moxo siri. Aw geli ken noxondi silamaxu, ma xa ga ti ke مقاصد الشريعة. Sariyan pi xerexeronto. Silamaxun pi xerexeronto, manna kun tuwa hina. Silamaxu kiri do maniya. Manna kento, ko Alla seli xorunŋa, manna kun tuwa hina. A hillandini maniya. الأدلة بالتفصيل. Manna dalilun xa tuwa, i banganto ŋa ni. I bayinton xa ga na ŋi tu i gabu. Bana su ga saxu moxo ke be an ŋa tu. A ga ra ke be xiri an ga ra tu, an ŋa tu. A ga ra ke be xata xa an ŋa tu. An na yillanta xenbere ke ŋa ri. An na مناهج وطرق أهل الباطل, an na ken xa tu. Mare mu ku benu xa ga ri na dina ke, killu benu ga ri ga dina ke bonondini. Manna ɲa ŋa kun xa tuwa, tuwa xumpo banganten ŋa. Wa illa Alla nta tele kani. I da ke ɲa ni a kama rasikh ke, ينظر إلى كل هذا. Ku sikki be o ga ra ko a na ku su hayna. فينظر إلى طرق ومناهج أهل الباطل فيجتنبها. Soro buruku, ma killu buruku benu ga dina ke bonondini. A na ɲa gitu, danqanaxu kamma, a na latu bakken ŋa, a na soron xa latu ni bakkay. وينظر إلى مقاصد الشريعة فيقصدها. A na hayindi katta silamaxun pi xerexerenton ŋa, silamaxun ga ri do ku benu ya. A na kulla ga na kurra muru. A na kun xerexere. ويأتي بأدلة الكتاب والسنة فيؤصلها. Kun pinu noxondi, a na kitaben do sunnan da lolli ta na kun cabatindi. Be ga ma kiɲe kuɲa, an ga ma kiɲe ke marhalay. An na danqanaxu mare minante an kamanta noxondi tuwaxun. An ken kan golli, lasilin caxunden pe sere suya nan tanɲan xawa lasilin caxundi. Tuwaxun po kallaŋunte ɲani. An na ɲi sere maxa, an na katu lasilin caxundini. Ken da sabo kitabu ŋume ke. A ga na i digamunu kitabe su noxo a na ku lasilin na saxundini. Na toxo Allah subhanahu wa ta'ala ra tuwaxun ɲa kina ga law lasilin tunu في العلم. Ke be ga hadamaren milla ga na ga na hana na kun caxundi. An ta digamen ga boni ko sasa o ga walla, walla inda no yogonu gollendi. Serin na kitaben caha, a na digamen ga munda noxondi kamu karagi. Derin kara, a na kigame be ga noxondi Allah wa sahana der tammi noxondi. Manda sabu, tuwan balaxu ɲanda sabu. Awa noni yogo do be gara sabu ken tuwan balaxu ɲa. Ken da sabu maremme. Hadamarenme ŋa na, a ga di tuwaxu laga na saxu kitaaben do sunnan kamma, lasili sahanton kamma. A golli ke be a ga ra dabari ken dingira, a na danxawo nanti a ga ra annabi ɲimmun golle ɲa dabari, annabi ɲimmun xi ke alhala kamma. ولذلك شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله في مجموع الفتاوى، mujallad 10 di, a ra ke digame ko a ti, فمن بنى الكلام في علم الأصول والفروع على الكتاب والسنة والآثار المأثورة عن السابقين فقد أصاب طريق النبوة. A ti be ga ni digamen caxundi lasili sabatinton kamma. A ro kubinu xa ga tokki bakka lasili ke ya. I ga ni bettu ku ya. A ga ra kumpili saxundi kitaaben do sunnan kamma. A ro sere, a ro sabanta haranun tere killen kamma. Ti dallun ŋa sabatinten ŋa na ta na danxala, فقد أصاب طريق النبوة. A ta kaman na danxalaxun nanti annabi ɲimmaxun tere kille. Annabi ɲimmun tere kille, a ro annabi ɲimmaxu ɲimme tere kille, a ga ra ke ɲa kita. A ga tere ke ɲimme a kamma, annabi ɲimmaxu ɲi ka kamma. A talibe ŋa Ibn al-Qayyim rahimahullah fi I'lam al-Muwaqqi'in, a ga ri na ke digame ko, na ko da ŋa nanti, an ga na kamero tankarage lasili riti, manda miliyo lasili riti, xa ma saxundi على الكتاب والسنة. An ga ra yamba moxo wo moxo, an na danxalaxu nanta moxo ho riti. Ibn al-Qayyim rahimahullah, mare me ke digame teren kan lasilinu, na habegiya, bire ke be ga ra kitaabe do sunna kamma. Xa na dankana xo gana lasili liti na sabatindi ke dina noxondi. Lasili be xa ganta kitaben do sunnan kamma ga bonondi debe da barna na ken xa terenka. Kenu gati sirin su he nan ta ɲan xa lasili liti la wa kalla. Nan din xara. Mura ku kitabu tu nan tora lasili soxondi la wa kalla. هذا لأهل العلم الراسخين. Ibn al-Qayyim في إعلام الموقعين في المجلد الثاني. Ati أما أن نعتقد, bire ke baga digamu qawaid do usul nun kamma. Ken palati a digamu lasilinu nga sakka moxo ke ben xawana saxu mani kamma ken na kitabin do sunna ɲa. Ati ken palle. Non tora te ho sonno muno na lasili yogo raga na reti. أما أن نقعد قاعدة ونقول. A to na lasili yogo raga na saxundi. Na lasili gankaxu na saxundi. ونقول هذا هو الأصل. O na ti ke lasilinga. ثم ترد السنة لأجل مخالفة تلك القاعدة. A to na sunna laga na kata. Ani mani hube ga sabati Allah fare sallallahu alaihi wasallam karangundundi, o na ke laga na kata. Boyini, a do lasili ke wo gara saxundira me soxiya. Ati فلعمر الله لهدم ألف قاعدة لم يؤصلها الله ورسوله أفرض علينا من رد حديث واحد. الله أكبر. Ati wujine qaida, wujine lasili, o na raga. Wujine lasili be Allah subhanahu wa ta'ala ga ma sabatindi, a ga ma ɲa lasiliya. Allah fare sallallahu alaihi wasallam ga ma ɲa lasili bangante, a ga ma ɲa ho sabatindi. Na ke laga nan baray na kata. Ati ke ɲa mpaso dangane o na hadisi bane raga hube ga sabati Allah fare sallallahu alaihi wasallam a karangun noxon to wa ken katana. Mare ma bango dangani re digame di. Nanti lasilin kitanden ni hwayi. Hadamaren men xawani kilun toxadi an ga na lasilin kitandini. A kama ko a ga bango dangani moxo kebe nanti lasilin xa. Tuwaxu lantay, hallantay. Latunu tuwaxundi. Bire kebe a ga na yi lasilin ga nta maxa. Nan tan nan jiho, nan, an na lato tuwaxundi. An na ka tuwaxu laga na logo na hamu ti hamu ye ŋa ho sabatinte ŋa. Man na ɲa sera, sere be lasilinu ŋa maxa i sabatinte ŋa ni. Ken palle mare munaro kitabe noxondi. O kitabu ŋun bane kani harsa ini Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Kal ada wi kitabu jupananti. بسم الله الرحمن الرحيم. O digamu ken kamma kitabu hana kuru hillandi kedi. Nanti a ra kuɲa do Allah subhanahu wa ta'ala gari kitabe ŋuɲi ti بسم الله الرحمن الرحيم. اقتداء بكتاب الله, xari kitabe ŋuɲi بسم الله الرحمن الرحيم. Ken palle xadi a sabati geli Allah fare sallallahu alaihi wasallam. A ga ɲi bitaxenu kumen daga na xi kata kahirnun ŋa. A gi xilli kata dinan ŋa. A ɲa wuɲinti kay من محمد عبد الله ورسوله. قبل ذلك بسم الله الرحمن الرحيم من محمد عبد الله ورسوله إلى عظيم هرقل إلى آخره. A ga letara kebe sahana. Tuwanun ti, i ti tuwanun gollen xawra kamma, wallahi nden noxondi. Nanti gane ho wallahi ni, i wa bismillahir rahmanir rahim, a gangaba, i wa rona noxondi. Kundo diga an betando tuwanu ngari ko, ori ko kitabu danginte kodi, o ntani say kunga. Ken pala ti من أعجب العجاب. Kitabu ngeme rahimahullah. A ta wa gilli hila samanton po xorun noxondi. وأكبر الآيات. A wa gilli xa Allah subhanahu wa ta'ala kawa finun po xorun xadi. الدالة, kubenu banganton ŋa ni, i ga yille bangandindini xa. على قدرة الملك الغلاب. A ga holla ga na bangandi. Tunka dere ke subhanahu wa ta'ala a ga ra sembe laga na bangandi. A ken be ga ni ndana ŋa subhanahu wa ta'ala. A ni nden ndumanten ŋa ni. A ni nden xabanganten ŋa ni. A ri sittati usulin. A ti lasilinu tummi kamma. Bayyanaha Allahu ta'ala bayanan wadihan. A ti Allah subhanahu wa ta'ala ku lasilinu raga ni bangandiya, ku lasilinu tummi, a ra ni bangandiya, bangandinde po banganten ŋa. A ri bangandi, bangandiya, bangandinde, bangandinde ga nta kebe kamma. Lil awami fawqa ma yadhunnuhu dhannun. A ti bangandinde ke xa la samayen po xoren di minna ke xa kamma. A bange xaranbalinu ɲa di, ɲa dangani. Nan dangi haqqe di simmanan xoru ŋa ra kebe simma. Simmanan xoru ŋa ra simmanante a bange haqqe kebe a dangi ken pakkandiya. Thumma ba'da dhalika, kitabu gumen, Alla samayen po xore ɲimme hayere. A ri sagi ke su halle. Ghalita fiha kathirun min azkiya'i al-alam. Subhanallah. A ri sagi ke su halle. Bire ke be a ga bange xaranbalinun dangani. Nan dangi haqqe di. Simmanan xoru ŋa ra kebe simma dangi ken ŋa. Ken pakkandiya. A ti ba'da dhalika, thumma ba'da hadha, ghalita fiha kathirun min azkiya'i al-alam. A ti ken palle, duna hadamaren ncimmanan xoro. Hadamaren mun cimmanan xoro, duna ke noxondi. A di ku ɲa n daga nan putuxu ken pi noxondi. Duna simmanan xoro. Hadamaren mun cimmanan xoro, duna ke noxondi. A di ku ɲa n daga nan putuxu ken pi noxondi. Kebe ga bange xaranbalinun dangani. Haqila xora gumu ku be no ŋa kawaniya. A ti yan putuxu ken pi noxondi. Wa uqala'i bani Adam. A ro hadamaren mu. I ho haqilanto, a di ku ɲa n putuxu ken noxondi. Illa aqallul qalil. A ta ma ganta ɲa soro lamano. Soro buccundu ku ɲa n kisi ken pi noxondi. Mare me tumano ŋari ke kitabe da gara ke muqaddima be da barna lidiga ma kamma. Ken palaro lasilnu kutu mirini ko kubere ŋa lasilnu kuyi. Tuwano sigi a digamu ku yogonu kamma gara kube do kitabe ke noxondi. I ti la cakkananta gara kebe ko arla samayen po xoren baga. Boyna garini kubenu ko kitabe ke halle. Ma garini kubenu ko kitabe ke noxondi ge lasilnu kutummiya. Kammo xani hadamaren mun ncimmanan xoro. Kammo xani hadamaren mu i haqilanto. Kunga tele nan putuxu ke hindambe noxondi kene soro lasana. Wa fi'lan qayi hutu xadeya. Xa tuwanu ŋo billa garo ku lasilnu di. O na digamu, tuwanu ŋara hibenu ko, a gara ku hinu benu ku yere, a ga ti Al-Malik. A yani marana ŋa. Maranden poti manten na Allah dangani subhanahu wa ta'ala. Sago ɲaŋana na kiɲe subhanahu wa ta'ala. Ho na minne ga Allah wure kenni mamluku ɲayi. Kenni mare fo ɲayi. Xa gara ke Malike min asma'illahi jalla wa ala. A kapi gilli Allah subhanahu wa ta'ala toxo kalanŋun to koy. Wa min sifatihi al-mulk. A wa gilli Allah subhanahu wa ta'ala a maxan kuton noxondi. Kenni mare. Allah subhanahu wa ta'ala a toxondi marana ɲi. Al-Malik. A wa gilli a maxan kuton noxondi al-Mulk. Kenni marande. Xa tuwanun sigi ke digame kama gadi kebe Al-Ghallab. Ya Allahumma kalimatu Al-Ghallab kebe kitabun gume ngara ko kitabe ke noxondi. Allah toxo ɲani ba, ma maxan kuto ɲani ba, ma mani xani key. Maremme, Al-Ghallab laysa min asma'illah. Anta gilla Allah toxo ŋa subhanahu wa ta'ala. Allah toxo nta la fil kitab, wala fi sunna hu be gani Ghallab. Tayyib. Yalo ma Allah subhanahu wa ta'ala maxan kuto ɲani ba. Allah subhanahu wa ta'ala maxan kuto kayte Ghallabiya. Ala sahihi. Tuwanu ŋa si kebe kamma. Nanti hiyani ga Allah subhanahu wa ta'ala xibarini tay. Al ikhbar aw al akhbar anillah. Ken babe, babunu sikara sunna gumu maxa, Allah subhanahu wa ta'ala toxon da maxa kutonu sabatindendi. Ala toxon karangano, maxa kuton karangano, xibarindin xa karangano, iti kerono ke ɲa noxondi. Tuwanu ɲogoni sharatu min hada. Nanti horante ɲana khabaran anillah. Illa an takuna al madda mahfuza. Iti ma gana yi, o ga Allah subhanahu wa ta'ala, o ga xibarini ti kebe. An ɲa xibarindi fo ke lasilin sabatinte ɲagani fil kitabi was sunna. O na ken patan panci mani xani kenga. Iti kera tuwanu, kitabu ngume ngati Al-Ghallab. Hal Ghallab. Kalima ke lasili a ma da, a ga boxe baka kebe di. Awa kitabun do sunnan diya, na'am, mare mawa noxon diya. Allah subhanahu ti, ati kataba Allahu la aghlibanna, a bugunu ɲayi. Andi ndananga. Ati wallahu ghalibun ala amri. Idan kalima ke lasilin kitiya. Xari golle ɲangen konne ɲari kamanne ŋa du xibarni tay golle ɲangen karanga. Kani as-sahih nanti toxo fe, imam soxe kendi. Yogonu beno garro maxan kutu ndi sahih, aho sahantini maxan kutu xafe. Sikkandi ka rono kenya nanti Allah subhanahu wa ta'ala ona xibarni ti yaya. Boyini kalima ke lasilin cabati Allah subhanahu wa ta'ala xibarni ndiya. Bo Ibn al-Qayyim fi Nuniya xara ke kononga. Idan, ke yani yere tuwanu nga siki kalima kamma na bangandi. Nanti digame ke sahala ke kara digame yani, a sahante ɲani, amanan tuwinte ɲani, amanan bangante ɲani. Maremu, insha Allahu ta'ala, wa darsun cigindini yere. Allah gana kita linkini muqaddima ɲa kitabe ko gara bangandi, a gani al usul as-sitta. بإذن الله تعالى لشيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. إن شاء الله، Allah gana kita yi darsu di o naro kitabe noxondi, yalla Allah gana koy jamu do xeeri. Yalla Allah subhanahu wa ta'ala gana tuwaxu mun na hante kinoyi, yalla Allah gano sabatindi dallun kamma. Allah nto jarabi di finungo ga kubenu qarna, yalla Allah gano na hatiya duna kero laxara. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. متن الأصول الستة لشيخ الإسلام ومجدد دعوة التوحيد محمد بن عبد الوهاب بن سليمان التميمي رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. من أعجب العجاب وأكبر الآيات الدالة على قدرة الملك الغلاب ستة أصول بينها الله تعالى بيانا واضحا للعوام فوق ما يظن الظانون. ثم بعد هذا غلط فيها كثير من أذكياء العالم وعقلاء بني آدم إلا أقل القليل.